Choj yog tus yau ntsuas. No yog txiv Tooj, tus hnav tsho dawb tim no yog txiv Choj. Ob tug no tuaj tom thab cauv tuaj na, tuaj ua vauv tshiab tim no na. Ob tug no tuaj ua nyab, tuaj ua vauv tshiab ua nyab tshiab tim no. Tus tom no tuaj tau, tus txhoov txhoov nqaij no tuaj tau 5 xyoo lawm tab sis tus hnav tsho dawb es tseem tseem qaib tim no tuaj tau ib hlis thiab yuav luag ob hlis. No yog Ntxawm Tooj. Peb yuav tuaj npaj ua plig rau Choj thiab Ntxawm Tooj. No yog niam hlob Nyiaj Neeb. Tsa lawm, hu mus tsa tseem ntsuab ntsuab ntshe nyob saum txaj. No yog hlob Nyiaj Neeb. No yog Ntxawm Choj. Ntxawm Choj mus, nim no order txiv Choj puag tim Nplog tuaj na, puag tom thab cauv tuaj na. Es txiv Tooj niam thiab txiv hu li cas no txiv Tooj? Kuv niam thiab txiv hu Xaiv Tsu na. Xaiv Tsu. Ho txiv Choj ne? Txiv Choj niam thiab txiv hu Nom Vaj na. Nom Vaj no. Thaij no ces peb niam lawv yeej paub tas yom. Tab sis tej zaum kuv ntseeg tau hais tias nej yuav nco tus no dua. Muab coj los xaus kiag rau tus no.